Phaing kaham joto no. Aini mung khe Birendra Reang, ang khe motivational speaker, ang khe business trainer no tong. Ang tini sakhnanai student rao bai ang tini keha kenoi tips ri nai. Bo tips no follow khe hing khe joto student successful khe ye marks kaham bai khe pass khe mai nai. Je life wo bo no practice khe mong se hing khe 100% tre kaham mark bai khe tre successful bai khe chung tre success manmo bo panda. Ang tini bo video share khe nai. To bo video khe success tips for the student. Satro rao ni baoh ye ska. Satro rao bekhe mark kaham lai kakhon no panda. To first point, ang point by point khe sakhna nai. First point khe kma phi goal setting. Kma mi goal setting khe na nang phi as a student. As a student ni goal setting khe kma phi to have a big dream. Imang ktor tong nang nai, imang ktor khe kma phi, let's say simple. Mane simple example kma, 99% mark khe pass khe ma, bo pho keha dream, bo pho keha goal tongmai ou. Ska, nini goal khe kma phi to pass your examination with 99% mark. 99% mark lai pass khe man bai. Bo khe nini kma phi, bo khe nini goal. Ska, 99% mark. To 99% mark lanai nini goal set khe pai por khe nung kma khe nai nang. Mami chung goal setting khe nai nang. Goal setting mami khe nai nang. Rom di nung keha tini keha, nono nung tini football thung tong. Abo football thungmo zaga wo goal post kroi. Goal post kroi hai se khe nung bro goal danai, goal dathai kroi. Same abo dei nung jesuh satro kaham se pho jori se nini imang ktor ongmo, imang kroi se hai se khe nini dream, nini goal kroi se hai khe kma phi nung pho successful ongmai ya ong nai. Mami khe nini dream se kroi, nini goal se kroi, mami khe nini kuno purpose se kroi nini poremo ni. Poremo ni kuno mung se kroi, poremo ni kuno ortho se kroi, bai kma phi nung successful ongmai ya nai. Abo mo bra kma chini one first point khe kma phi je kuno student jesuh bright phung tho, jesuh student hamya phung tho, jori se nani dream clarity tong hai se khe 100% success ongmai ou. Dream le different ways phungmai ou. Nini 99% mark la pass khe nai, nung tre onekta jater jater exam no pass khe nai ma panda hi abo rao pho joto phungmai ou. Abo dream goal set khe pai hai se khe kma khe nai nang phi, nini planning khe nai nang nai. Rom di nung 99% mark mai nai khe nini plan bai khe nai nang phi. Mami khe planning khe khe kuno din successful ongmai ya. Ro purthimbi yo chung joto no joto ni imang le ktor ktor tong ou, aini pho gari tong chu, aini pho nouh ktor tong chu, ang pho bini khe bidesh berai chu, bodei khe ma ja dream le joto ni tong ou. Kintu arpho kma mi keha pho fulfill khe mai ya, kma mi khe keha pho plan lanai kroi ni. Abo mo para kma as a student nini target, nini dream tong pho kma nung plan la di abo dei khe. How is your plan? Nung bekhe plan la nai na to get 99% mark, 99% mark mai ye pass khe ma para kma plan la nai na. Nung time divide ma khe nai. Nini time routine ma snam nai, nung bekhe pore khe bekhe 99% mark phai nai. Abo dei khe planning khe pai pore khe action la di, 100% success ong nai. Jori se nung taoh samo goal setting kroi se khe, planning khemo kroi hai se khe, action lamo kroi hai se khe, kuno din nung as a student you cannot become successful. Nung je kuno school wo, jesuh kaham school wo pho pore di, jesuh kaham college wo pore di, jesuh kaham university pho thanng pore di, jori se nini dream, nini goal setting khemo kroi hai se khe nung successful ongmai ya ong nai. Abo mo para kma first point, you need to set a clear goal. Mami khe goal kroi hai se khe nung ma bo khe mai. Rom di nung just tini train kaha. Rom di nung train kaha dong. Abo train kapai pore khe nung bro thanai pho si ya. Nung bro souhnai kro pho souh ya ong nai. Nung just zaga zaga se ong tongnai, nung kuno din train pho kaha thanngmai ya ong nai. Jori se nini imang Delhi thanai se khe nung obo, nung 100% train ka ye thanngnai. He ya, mami khe chini kuno din dream ma kroi se khe chini lama kroi ong nai bo. Abo mo para kma chung poila goal setting khe nai, abo ni pore khe chung planning khe nai nang nai. Nung train thanai. Rom di nini planning, nini planning khe ska. Planning mane kma phi. Rom di tini nung Delhi thanai, Delhi thanma bo para kma nung flight bai thanai. Abo flight tini cancel. Rom di for lockdown bai phi abo train cancel ong tha, ba flight cancel ong tha, nung kma bai thanngphi nai. Se by car, gari pho thanng ya, nung kma bai thanai, uchih bike rao bai thanai, uchih gari rao bai thanai, uchih cycle bai thanai. Hi abo ni khe different ways khe nung lama tikhlai mai, jori se nung planning khemo tong hai se khe. Nini jori se plan kroi hai se khe nini lama mai ya ong nai, abo mo para kma kuno din nung fulfill khe mai ya nai. Mami khe lama mare kma phi nung action la naima nini kuno din starting point kroi ong nai, abo mo para kma chung 100% goal setting khe pai khe plan khe nai nang nai. After planning, planning khe hai se khe chung mtui ching start khe nai, mtui ching jatra khe nai, jatra khe naima lama chung mai thanai. Abo mo para kma phi after making goal setting, after that you need to plan, mane chung bekhe action la nai nang, abo planning la nai, abo pore action la nai, 100% successful ong nai. Aini bo video kautma khna thang se khe joto no share khe sa di, joto student rao yapri ba khe chung tre buskang wo yapri selai mai nai, abo no pano joto student asuh no nang share khe nai, asuh no joto chung buskang wo yapri se mai nai, kaham kaham marks la ye chung kaham kaham marks bai khe chung pass out khe ye chung tre yapri se le nai bo panda. Hing khe asuh no nang bo aini video no like khe sa di. Asuh no nang like ri nai ang tre khama sanai bori khe ma tre video kaham kaham snam bo panda. Hing khe nang aini bo video no subscribe khe di, tre bori khe ma video kaham kaham nang mai so nai. Bini khe skang nang bori ma video notification mai so nai, bini khe skang nai mai nai bo panda. To bari khakchang, thank you joto salka.